Nüüd viimase redigeerimis tarkvarana vaatame me DD klipp nimelist tarkvara ja see tarkvara on siis kommertstarkvara lihtsam end tasuta versioon. Sellel tarkvaral on oluliselt rohkem võimalusi video ja audio redigeerimise osas kui eelnevatel, sestab tahaks seda ka põgusalt vaadata. Esimene asi, mis me tähele paneme, siis see kasutajaliides koosneb erinevatest akendest ja need aknad siis vastavalt peidetakse kuvatakse. Näiteks kui me jõuame video avamiseni, siis avatakse meile siia ka video aken veel lisaks. Ja see kasutajaliides siis jah, nõuab natukese tundma õppimist. Kõigepealt me soovime siis lisada siia videofaili, mida me tahame redigeerima asuda, nii et file ja siin on valik siis add source file. Seal otsime üles selle sama 05camstudio.avi faili, mida me oleme ka eelmiste tarkvarade juures kasutanud. Ütlen open. Ja juhul kui selles failis kasutatakse audiot siis kokkupakitud kujul antud juhul siis MP3-na, siis see tarkvara viskab ette sellise dialoogi. Nimelt ta tahab siis konverteerida seda olemasolevat audiot kokkupakimata kujule, ehk siis WAV failile. Nii et me klikime siin Yes-nupule, seejärel küsitakse, kuhu ma soovin seda audiofaili salvestada, nii et WAV files, ja panen talle ka siia järgi veel järelliite audio. Tegelikus on mul see sama nimega fail siin juba olemas, nii et ma lihtsalt kirjutan selle antud juhul üle. Nüüd seejärel te näete, et hiire küljes on mul hetkel video osa, nii et ma panen selle siia vasakusse serva. Avatakse mul nüüd video aken. Ja seejärel ma lisan ka audio kanali siis, nii et võtan file, seejärel add source file, otsin üles siin audio faili 05camstudio audio, open, lisan selle siis vastava audio kanali peale. Te näete, et mul on võimalus lisada siia mitu erinevat audio kanalit, nii et ma saan siis siin osaliselt näiteks pea audio failis tükke välja lõigata ja siis lisada vahepeal mingile teisele kanalile näiteks muusikat või siis taustamuusikat üle terve videolõigu, helitausta siis muuta niivisi. Meie aga vaatame siis selle tarkvara juures nüüd põhifunktsioone, mis puudutab selle redigeerimist, ehk siis mingi tüki välja lõikamist. Muidugi mõistame saame videot mängida, kui me klikime nupul play, siis video aknas hakkab see mängima ka heli vastavalt ajahetkele. Ent kuna heli hetkel jookseb mul kõrvaklappidesse, siis teie seda hetkel ei kuule. Nüüd järgmine asi on see, et me näeme selle audiokanali juures nüüd väga lihtsalt neid kohti, kus meil on tõenäoliselt pikem paus, mis teeb selle redigeerimise oluliselt lihtsamaks kui teistes tarkvarades. Nii et kui ma liigun siin ajateljel edasi, siis ma näen neid erinevaid pausi kohtasid ja mul on võimalus siis redigeerida nii, et lõigata sealt see paus välja. Näiteks oletame, et meil ongi siin alguses üks lõik, mida võib-olla võiksime välja lõigata, aga lisaks sellel on siin ka vahepeal, näiteks siin üks lõik, mis on ligikaudu 2 sekundit ja mitte nii suur, aga ikkagi ei ole mõtet seda alles hoida, kui selle jooksul mitte midagi erilist ei toimu. Nii et selle jaoks ma valin kõigepealt aja telje peal siis siin punane kriips näitab, kus ma aja hetkel olen. Ma saan punasest kriipsust lähtuvalt klikkida play ja hakata mängima uuesti ja vaadata, mis siis heliliselt ja videopildis mul toimub. Ja seejärel, kui ma soovin nüüd mõlemat kanalit korraga lõigata, siis ma shift-klahviga valin need mõlemad kanalid, on mõlemad nüüd rohelist värvi ja seejärel edit menüüst ütlen split. Nüüd mulle visatakse ette siis üks hoiatus, nimelt on siis probleem selles, et teatavasti videot võetakse üles peakaadrite lõikes ja juhul kui me satume oma lõikamisega siis selles tarkvaras nüüd mitte peakaadrile, keyframe siis ingliskeeles on nimetus, siis ta püüab sellele meie poolt valitud asukohale valida kõige lähemal oleva. Nii et okei. Okay. Nii et meil on esimene lõikamine tehtud. Te näete, et meil on video ja meil on siis audio siin tükeldatud. Nüüd probleem võib tekkida muidugi olukorras, juhul kui siis audio ja video on erinevates failides, et meil läheb
pilt ja heli sünkroonist välja, nii et sellega peame arvestama. Ja kui me soovime siis omakorda nüüd näidata ära siis veel ühe punkti näiteks siin, kus me soovime ka tükeldamist teostada, jällegi Shift-klahviga valin mõlemad kanalid, nii video kui audio, seejärel lähen editisse ja ütlen split, jällegi visatakse ette meile teavitus, okei, mis siis näitab, et meil video on natukse nihkes kui on audio. Ja nüüd on mul juba olemas siin kaks lõiku, mis ma võin rahulikult ära kustutada, kasutades delete klahvi, nii et valin selle lõigu, delete, ja seejärel tirin nüüd juba need kaks audiot omavahel kokku ja kaks videot omavahel kokku. Ja ma saan seejärel siis kontrollida, kuidas see audio ja video mul nüüd hetkel siis sünkroonis maha mängivad. Nii et see on üks lihtne operatsioon, mida on võimalik siis selles tarkvaras teostada, see kõige põhilisem, kus me saame siis mingit osa videost välja lõigata. Aga lisaks sellel on siis võimalik siin ja näiteks heliliselt muuta helivaljust, siin on üks sinine kriipsioon, mille abil me saame seda muuta, näiteks tuua sisse tausta muusikat või siis omakorda, kui me videoid oleme lindistanud, siis võib-olla alustada ja lõpetada sujuva hääle tooni tõusuga. Nii et mõningad lisavõimalused siin on, mis teistele tasuta tarkvaradele silmad ette teeb. Ja kindlasti ma julgustan siis seda tarkvara ise edasi õppima.